le prince Harry a sorti son livre autobiographique Spare, le 10 janvier 2023. Kate et William figurent parmi les cibles des critiques du duc de Sussex. En bref, le livre autobiographique Spare du prince Harry, sorti le 10 janvier 2023, a causé des tensions au sein de la famille royale, notamment avec son frère le prince William et sa belle-sœur Kate Middleton. Le 17 janvier 2024, le journaliste royal Robert Hardman a publié des extraits de son nouveau livre The Making of the King Charles III and the Modern Monarchy, révélant que Kate et William ont ignoré le livre Spare du prince Harry. Selon Robert Hardman, Kate et William n'ont jamais lu le livre du prince Harry, malgré les révélations qu'il contient, ce qui souligne l'ampleur du conflit familial. Le prince Harry, avec son livre autobiographique Spare, le suppléant, en français, avait causé beaucoup de tort à certains membres de la famille royale. Rappelons que le livre du duc de Sussex est sorti, il y a un an. Plus précisément, le 10 janvier 2023. Il y traite, entre autres, de son rapport conflictuel avec son frère le prince William. Kate Middleton, la princesse de Galles, a également eu droit à quelques révélations ternissant son image. Effectivement, le prince Harry a révélé dans son livre le traitement qu'aurait réservé Kate Middleton à l'égard de son épouse, Meghan Markle. Que pense le prince de Galles du livre de son frère? Kate et William ont-ils accordé assez d'importance pour le lire? Le 17 janvier 2024, Town & Country a obtenu les extraits d'un nouveau livre écrit par le journaliste expert royal Robert Hardman. Le livre est intitulé The Making of the King Charles III and the Modern Monarchy. L'expert royal est aussi l'auteur d'un autre ouvrage, Charles III, New King. New Court. The Inside Story. Dans ce dernier, Robert Hardman révèle comment le prince Harry et Meghan Markle ont mis en colère la reine Elisabeth II à cause de Lily. Dans le premier livre, il révèle comment Kate et William, 42 ans tous les deux, ont ignoré le livre Spare du prince Harry. Kate et William n'ont jamais lu le livre du prince Harry. D'après le livre de Robert Hardman, Kate et William n'ont pas pris la peine de feuilleter le livre du duc de Sussex. Les parents de George, 10 ans, Charlotte, 8 ans, et Louis, 5 ans, n'ont jamais lu le livre écrit par le prince Harry. Ayant interrogé le personnel du prince William, Hardman explique, son personnel reste persuadé que lui et la princesse ont refusé d'ouvrir un livre qui leur a causé tant de peine. Par ailleurs, un conseiller de haut rang lui aurait confirmé, aucun des deux ne l'a lu. Le prince William aurait par contre vu certains points clés de Spare, lui qui a l'application BBC sur son téléphone. Le prince William serait mortifié par la trahison occasionnelle de tant de secrets fraternels.